The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 13 zanlei thong chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Vam Bawl ka si. Chinram chaklei Tonzang peng ah hrambunhmi CDF Tonzang nih P2C training kai dingin mino an auh hna i a kai duh lomi cu an umnak inn ah an va auh hna ruangah Tonzang khuapi le a kiangkap khua i a ummi mino pawl cu khuachung ah um ngam loin an zaam hna kong a zaam vemi Tonzang peng mino pakhat nih Chin World Media ah a chim. Kannih hi Tonzang khuapi ah tuahmi a voikhatnak P2C training chuak kan si. Kum 18 in 35 kar mino kan si i nihra chung kan kai. A luancia April 29 ni ah khan training cu kan dih. Khuabawi nih ni tlingte kai dingin an kan nawl caah ni tling tein kan kai. Training a kaimi mino hi 150 hrawng kan si i cheukhat cu training kai lio ah an zaam. Kei tu hi cu training kan dih le cangka in ka zaam ve. May ni hra ni ah khan a vui hnihnak P2C training an tuah ṭhan. Tonzang ah a ummi mino pawl cu nifatin in an zaam hna. Training a kaimi pawl cu an duhnak an hal hna i rian an ṭuan dingmi an chimh hna. Sac Ralkap training pehzulh in a kai i ralkap ah luh thaimi kum minung 18 an um. A dang pawl cu kahdohnak a um tikah riahcaw chanh, thilri chanh tibantuk ṭuanter an timh hna. Cun tualchung humhimnak le ngiatthlainak tuah dingin an chimh hna tiah P2C training chuak i a zami Tonzang mino pakhat nih a chim. Hi kong he pehtlai in CDF Tonzang Chief of Staff Pu Thang Suam Mung nih cun atu i kan tuahmi P2C training hi Tonzang Peng Council, khuabawi le sangbawi pawl biachahnak in tuahmi a si. ZRAEC nih Nakzang le Buangmual khua an khangh hnu ah khua vennak caah P2C training kan auh. P2C training kai dingmi min cazin cu khuabawi le sangbawi pawl nih an lak i an kan kuat. Khuabawi le sangbawi pawl nih ṭuanvo an pekmi hna zul duh loin a zaammi an um caah inn kip ah kan tlaih hnanak a si. Tlangval nih an duh ahcun CDF Tonzang le Chinland Council ralkap tla dingin kan tawlrel piak hna lai. Nupi ngeimi cu P2C training kaiter in khua vengtu ah chiah kan timh hna tiah Chin World Media ah a chim. Chinland Council chungtel Chinland Defense Force Tonzang nih an tuahmi P2C training ah Tonzang khuapi le a kiangkap khuate i min cazin an lak ning in kaiter an timh hna tiah theih a si. Chinram chaklei Tonzang peng Tuitum khua tualchung mi cu humhimnak kong he pehtlai in CDF Tonzang nih an khua in chikkhat an rak chuahter hna i atu ahcun an khua ah umnak nawl pek ṭhan an si kong CDF Tonzang Chief of Staff le Tonzang Peng Council Chairman Pu Thang Suan Mung nih a chim. Zomi Revolutionary Army ZRAEC nih Tonzang khuapi kah ṭhan an timh tiin thawngpang a chuah hnuah May ni riat hlan ah Tuitum khua tualchungmi cu a himnak hmun ah caam chung dingin CDF Tonzang nih an fialmi hna kong he pehtlai in CDF Tonzang Chief of Staff nih cun a chim. Nizan May ni 12 zan ah Tuitum khua thlanglei ah ZRA pawl an phan tiin kan theih. ZRA nih a thli thup in Tonzang khuapi an kah ahcun anmah caah a har ngaingai lai tiah ka ruah. Column commander he kan i ceih i tualchung mi pawl an um duh um an duh ahcun umnak nawl pe ko hna sih kan ti. ZRA an rat ahcun thawng kan thanh colh u law a himnak hmun ah zaam colh u tiah Tuitum khuami cu keimah pumpak in ka chimh hna. Atu lio cu ZRA nih Tonzang khuapi lak an timh caah kahdohnak kalpi an timh tiin thawngpang a leng pah lengmang. Kahdohnak hi zeitik caan paoh ah a chuak khomi a si caah timhtuahnak ṭha te he ralring tein kan um a hau. Kaphnih kar kahdohnak a chuah sual ahcun a luancia April thla nakin a fak deuh kho tiah Tonzang Peng Council Chairman Pu Thang Suam Mung nih a chim. Zomi Revolutionary Army ZRAEC nih Tonzang khuapi laknak ding caah a luancia April thla chungah khan khuapi chungah voihnih kahdohnak an tuah i Tuitum khua lei in an lut. CDF Tonzang le CC ralkap nih an kham khawh hna i hnu an tolh tiah theih a si. Tuitum khua ah Umhmun khuar in ZRA nih voihnih tiang bak an kan kah. Meithal in kan kap hna lai kan kan ti ah tualchung mi kan khen sual hna lai kan ti i kan kap ngam hna lo. John le Hriamngan in kan kap hna lai kan ti ko nain tualchung mi kan ruah hna caah kan cawlcang ngam lo. ZRA nih Tonzang kan kah lai tiin atu le tu an chim tikah zeikhom a si ah tutan cu an rat hlan ah Tuitum khuami hi Tonzang ah chikkhat i dorter hna seh tiin Tuitum khua bawi kan chimh i kan chuahter hna. Hi kong ah hin lunghrinhnak nan kan ngeih nakhnga lo nawl kan in duh ko hna. Tualchung mi a himnak ding ca ruat in chikkhat kan chuahtermi hna a si tiah Pu Thang Suan Mong nih cun a chim. A liamcia 2024 May thla i Chinland Council ralkap nih Tonzang khuapi an kah lio ah Tuitum khua cu kahdohnak kong ah a biapimi hmunhma a si i cuka lei cun an rak kah hna. CC ralkap nih Tonzang khuapi an lak hnuah khuapi pawng i a ummi inn ruk leng umnak Tuitum khua cu Tonzang khuapi chungah an khuami number 6 sang ah an chiah tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Tibeyin peng ah SAC nih vanlawng in bomb an thlak ruangah a nunnak liammi siangcachim nu pahnih le siangngakchia pakul an vui cang hna kong tualchung hriamtlai phu nih an chim. Nizan May ni 12 zinglei suimilam pakua le cheu hrawng ah Tibeyin peng U Ching Kun khua Sianginn ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah siangcachim nu pahnih le siangngakchia pakul nunnak a liam i siangngakchia 50 leng hliam an tuar. U Ching Kun khua sianginn ah sac nih vanlawng in bomb an thlaknak a ruang cu fimnak a cawng liomi siangngakchia pawl timhciammam tein thahnawn an duh hna ruangah a si tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Siangngakchia ca an cawng ti an hngalh ko buin bomb an thlak hrammi a si. Hika sianginn ah hin zeitik hmanh ah tualchung hriamtlai phu an um bal lo. Cacawnnak hmun a si. Bomb thlaknak in a nunnak a liammi hna ruak cu kan vui dih cang hna tiah tualchung hriamtlai phu thawnglaknak hrampi nih an chim. Sac nih vanlawng in bomb an thlaknak U Ching Kun khua sianginn ah hin tualchung hriamtlai phu an um lo i a pawngkam zongah zei bantuk hriamtlai phu hmanh an um lo pinah kaphnih kar kahdohnak zong a um lo tiah theih a si. Yakhan ramkulh Yate peng Chunye khua hlun ah nihin May ni 13 zinglei suimilam pahra hrawng ah sac nih raltuknak vanlawng pakhat in Paunzang ah bomb lung hnih an thlak i nu le ngakchia telin tualchung mi 13 nunnak a liam. Minung pakul leng hliam an tuar tiah theih a si. Sac vanlawng bomb thlaknak in nunnak a liammi hi minung 13 an si. Thi le hliam tuarmi hi atu nakin an tam kho. Hliam a tuarmi hi pakul leng an si i thi le hliam tuar hi atu nakin a tam khomi an si. Cazin dikthliar le an min pawl kan hlat lio a si. Hi vialte hi kan fehter khawhmi a si tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. Chunye khua hlun ah hin kahdohnak zeihmanh um loin sac nih timhciammam tein Paun zanga bomb lung hnih an thlak. Hliam a tuarmi pawl cu a neih biknak sizung le siikhan ah kan kuat hna. A zualhma ngaimi zong an um. A cheu cu an nunnak caah thinphang ngai an si tiah tualchung thonglaknak hrampi nih cun an chim. Hi kong he pehtlai in Yakhan ralkap AA chimnak nawlngei U Khaing Tu Khah zong nih Yate Cawng peng Chun Chun Ye khua hlun bomb thlaknak ah hin tualchung mi 13 nunnak a liam i minung pakul leng hliam an tuar. Umnak inn 12 a rawk. A nunnak liammi 13 chungah kum ruk ngakchia pakhat le kum hra ngakchia pakhat an i tel tiah media fehter in a chim ve. Myanmar ram lihninh hartonnak kong i chimter in sac nih May ni 31 tiang kahdohnak ngol chung dingin an thanh nain Yakhan ramkulh, Sagaing ramṭhen, Karenni ramkulh le Karen ramkulh ah nifatin in vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak. Nizan May ni 12 zinglei suimilam pahra hrawng ah khan Sagaing ramṭhen Tibeyin peng U Ching Kun khua sianginn ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i siangcachim nu pahnih telin siangngakchia 22 nunnak a liam i minung 60 hrawng hliam an tuar. Magway ramṭhen Gangaw peng Lema khua mino 11 a tlai i a thattu hna kha ah 50 Battalion sac ralkap pawl cu nihin May ni 13 chun ah Gangaw peng khuate ah rallam an sial ṭhan tiah tualchung mi nih an chim. Nizan May ni 12 zinglei ah Lema khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl nih khuachung ah kumtling lo ngakchia tel in tualchung mi mino 11 an thah hna i minung pahra hrawng cu Khalaya 50 Battalion ah an kalpi hna. Khalaya 50 Battalion SAC ralkap pawl cu nizan May ni 12 zanlei ah ralkap motor pathum in Lema khua kiangkap khuate ah rallam sial in an lut ṭhan tiah tualchung mi nih an chim. Khalaya 15 Battalion SAC ralkap pawl nih nidang bantukin rallam sial in khuate kip ah an lut ṭhan. Kangkaw khuapi thlanglei khua a ummi tualchung mi cu a himnak hmun kawl in an zaam dih hna. Rallam a sialmi SAC ralkap pawl cu Pianatcawng khua an phan tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A liamcia May 28 ni ah a cangmi lihninhnak ruangah har a tongmi hna caah minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak an pekmi cu SAC nih hriamnam cawknak ah an hman tiah National Unity Government NUG nih a chim. State Administration Council SAC nih lihninh hartonnak cu caan ṭha ah i lak in ramleng cozah, ramchung company hna le crony pawl cu bawmh a hal hna i US dollar nuai za le nuai 90 le nuai hnih le cheu lengah eidin tirawl, thilri, sii-ai le zualral i hman dingmi thilri tam ngai an pek hna tiah nihin May ni 13 ah tuahmi press conference ah NUG cozah Prime Minister zung chimnak nawlngei U Ne Phung Lat nih a chim. SAC nih lihninh ruangah an hmuhmi bawmhnak tangka le thilri vialte cu bawmh a herh taktakmi lihninh hartongmi hna sinah phanhter loin minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak an pekmi cu hriamnam ah canter in nifatin in tualchungmi cu vanlawng in bomb an thlak hnawh hna i an thah nawn hna tiah U Ne Phung Lat nih cun a chim. Lihninh a chuah ni March 28 in May ni 9 tiangah ramṭhen le ramkulh 33 ah SAC nih vanlawng in kahdohnak voi 370 le voi hnih an tuah i sualnak ngei lo tualchung mi 334 nunnak a liam. Minung 552 nih hliam an tuar. A nunnak a liammi chungah kum 18 tang ngakchia 33 an i tel i hliam a tuarmi chungah kum 18 tang ngakchia 53 an i tel. Umnak in 500 umnak in 500 leng, sianginn pali leng, phungki sianginn 20, biakinn pali le bali pakhat a rawk. SAC ralkap nih tualchung mi an umnak hmun ah timhciammam tein vanlawng in bomb an thlak i hriamngan an kah. Rallam sial in tualchung mi an thah hna i nifatin in an inn an khangh ko nain ramdang cozah an hmuh ah mithmai ṭha hmuh an duh caah kahdohnak ngol chung dingin aa dawhnak in an i thanhter tiah NUG cozah Prime Minister zung chimnak nawlngei U Ne Phung Lat nih a chim. Magway ramṭhen Zesetcu ah Pyusawṭi khua in a chuak i rallam sialmi SAC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih lampi ah rak bawh in an kah hna i minung 27 an thi. Minung 30 hrawng hliam an pu. Cu kahdohnak ah cun tualchung hriamtlai phu in ralkap pakhat nih ram caah nunnak a pek i minung 10 hrawng hliam an tuar tiah Southern Voice of PDF in ṭuanvo ngei Aung Maung nih a chim. May ni 9 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Zesetcu peng Sinchawng Pyusawṭhi khua in a chuakmi SAC ralkap 100 hrawng cu Santit khua chaklei ah tualchung hriamtlai phu nih lampi ah rak bawh in an kah hna i suimilam pakhat leng tiang kap hnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun SAC ralkap 27 an thi i minung 30 hrawng kan hlemh hna tiah Southern West OPDF in ṭuanvo ngei Aung Maung nih cun a chim. SAC ralkap pawl an phanh le kan phanh hi aa tong thiam ngai. Kap hnih kar kahdohnak a chuak i a voikhatnak ah SAC ralkap nih an vun thlahmi drone pakhat cu M4 in voikhat kan kah i kan thlak khawh. Cu drone cu a kang dih i SAC ralkap 27 an thi. Minung 30 hrawng kan hlemh hna. Southern West OPDF pakhat nih ram caah nunnak a pek ve. Minung 10 hrawng hliamtuar kan ngei tiah Aung Maung nih a chim. Zesetcu peng kahdohnak ah cun Southern West OPDF Zesetcu Revolution Group YRG, Jongi Nong, Pitu Aman PDF, King Cobra, Chong Sitte hriamtlai phu le BNRA an ṭangṭi tiah theih a si. Karen National Union KNU Brigade 6 hmunram ah hrambunhmi Southern Command ralhmunram number 3 ralhmunram ṭhen an tlaihmi hna SAC ralkap pawl an chiah hnanak sakhan ah sac ralkap pakhat le a nungak cu KNU nih May ni hra ni ah khan ṭhitumnak an tuahpiak hna kong ralhmun ram um ṭuanvo ngeitu nih an chim. Sac ralkap Mong Myo Sui kum 22 le Mah Pu Mah Pu I Su kum 17 cu sakhan ah a ummi hna le KNU nih an tlaihmi hna sac ralbawi ralkap bawi pawl nih an thawhmi tangka he fonh in ṭhitumnak tlamtling tein kan tuahpiak hna tiah an chim. Mong Myo Sui le Mah Pu I Su an i duhnak hi kum khat hrawng a si cang. Nan i duh ahcun sau tuk i kop hlah u tiah kan chimh hna. An nu le an pa zong nih lungtlinpimi an si i anmah pahnih zong nih i ṭhit-up ding an lungtlin ko caah sakhan ah a ummi ṭuanvo ngeitu hna hmaiah biakamnak ngei in min kan thutter hna. Ṭhitumnak a ni kan khiah ning tein a ni ah tlamtling tein ṭhitumnak kan tuahpiak khawh hna tiah Southern Command ralhmun ram number 3 ralhmun ramṭhen sakhan in ṭuanvo ngeitu Sone Lah nih a chim. Maung Myint Sui cu Khamaya 545 ralkap a si i mah Pu I Su cu Kawpbing hmunram palek sakhan ah ṭuanvo pekmi palek sergeant pakhat i a fanu a si. An pahnih in a liamcia 2024 January thla chungah khan KNU nih an tlaih hna i sakhan ah ṭha tein an zohkhenhmi hna an si. Nupi ṭhimi tlangval pa hi Khamaya 545 in a zaammi a si. PDF nih an tlaih hnuah kan sinah an ap. Hi tlangval pa te hi a fel ngai i humhimnak latu ah kan hman tiah Sone Lah nih a chim. Ayeyarwady ramṭhen ah a luancia thlakhat chungah a luancia thlakhat chungah khan tiva an lenh ruangah umnak inn 40 hrawng a rawk tiah theih a si. A luancia April thlakhat chungah khan fak ngaiin ruahpi a sur ruangah tivapi an lian i vawlei a khorh ngai caah umnak inn 40 hrawng a rawk. Inn nga cu ti nih a fenh tiah tualchung mi le kokek puicim hartong bawmchantu pawl nih an chim. A luancia April nikhat in ni 31 tiang khan Irrawaddy ramṭhen chungah a luangmi Ṭu tiva, Irrawaddy tiva, Ngayun tiva, Ngaṭaingchawng tiva le tiva dang an let ngai ruangah vawlei a kholh ngai i umnak in 40 hrawng a rawk. Ruahpi fak ngai in a sur i tilian a chuah ruangah umnak in rawk a umnak in rawh a tongmi chungkhar pawl cu umnak inn ngei ti loin a himnak hmun kawl in an i ṭhialkam hna. Umnak inn nga cu rawh sawh lawng si loin tivapi lian nih a fenh chih tiah tualchung mi hna nih an chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.